Sige. Galing nga. Oh. Yung spoon. Wash your spoon. Galing na anak ko ah. Pwede na mautusan to ah. Oh. Yung kutsara. Oh. Yan. Yan. Opo. Yan. Ay, spoon. Yan. Sige. Okay. Sige na. Yan. Okay. Okay na. Oh, wash. Wash your plate na. Wash. And then I did three. It's Friday. Wash. And then other three. Oh. Wash. And then other three. Stubby. Wash your three. Oh, wash your plate na. Punas na. Liguan mo na ng plate mo. Ito? Ayan. Very good. Dandahan. Oh. Wash. Bilisan mo. Wash. Mapupuno yung balde. Oh. Wash. And then in between, stubby. Wash it off. Oh, lagay mo dyan. Bilisan mo, mapupuno yung gripo. Ayun, balde natin. Okay, lagay mo na dyan. Lagay mo na. Dito. Dito. Di, hugasan mo ulit. Hugasan mo. Yan. Tapos lagay mo na dito. Wait. Bilisan mo. Ayun, lagay. Ayos. Patay, puno ng balde natin. O yung plate mo, yung plate. Eh, hugasan mo ulit, Yan, punasan mo. O, tama na. Enough na. Yan ang anak ko. Mabait. Masipag. Naghuhugas na ng plato niya. Okay na yan. Done. Oh. No, I the wash. Okay na yan. Mom, read it. Done. Nag-iwan parang kuan. Ng amoy. Okay na. Wash na yan. Wash na. Ilagay mo dito. Ganun. Oh. Okay na. Oh. Say bye-bye, Pans. Bye-bye. Lagay mo na dito. Okay. Baba na. Say bye. Bye. Yung